Hingke tini ang no phunuk nai chin bari ni mui kuthung rok no khagoi iko ang jinga kaimani rok toroi thai tongbai kha ke baksa jinga rok hingke sogoi thamai yong phugoi buthai to kwbangma thaio haibano yong rok phungma bagoi sogoi rok thango tai iko yang butongo chikon chikon buthai rok thaijak. Hingke iko bukhai yango sosa kaimani sosa buthai borok rok kha jibon omo bahai na baksa yong rok phugoi sogoi thamai iko barok bartongmani somoi tabu. Hingke tabu hingkai ang thaipung komo naigra nakho thaipung damung kha yaphangni omo hingkai sin thaipung yaphang iko tabu yang naigra nakho komo natong sa yaphango hingga monoi se iko karai tongbai kha iko yaphango hingke tabu oro komon daman no naigra nakho thaijasu omo hingga munya iko omo hingke komon no mangkha komon phano batam jene kosok hing tongo bisingo ha hamno nai naigra nakho ta khagoi. Thaipung komon thaisa mangkha abono tamang ni phaitongo thaipung sitori tikon thena kitabu thaipung mui songna bagoi kuthungno khagoi tongo sakani abo mahani hangka ba wawo sakra bere khagoi tong tang tabu I thaipung roroi thangani konai yang jani bo tabu khojai nei grana kho kitabu thaipung noi ko tabu tan grana kho dabai thaipung no waisa bena boli ri oi tan khibga kitabu ka thaipung khoblai tongo mui songna bagoi thaipung rok snamoi jana bo sung slangna nango baksa hingke kosok nangma bagoi yago sele thangno snamoi jana ni bo ei ko thaipung bonai de kos bangmani yagro slabai sugo hina plastic rok bai rom to hata tabu thaipung snambai kha tabu hingke mui song sinai joi iko thaipung mui songoi monoi sidong khai ko ode tabu sung thaipung mui thlai jalai sinai ke thaipung rok sung songoi se bebi kha tabu hingke obo buthai tomo nai din sini kebo mare masa khau thai na sadi comment khlai na buthai ni mui sawai manai ko khai kai I buthai hingke tabu ko tangbula ni sijono no muno thaisu thaipung ruwa kai tabu ang sai de rana kho obo bo kaisa phol no kai sai nai kha kutui no ongtongo mono bisirbag ko atuka tok rok safai bayuta ko ang sai na kha nai nai din rok sing bai obo ni bai di tabu ko tamani e obo kaisa ko narong na phunuk nai siga goi bisini lai no kutui ko thoksi abo bisingo muting tong